I am blushing from jaw to jaw. My people, good news. Very, very good news. First of all, make we congratulate Chioma Davido for putting a permanent smile on Daniela Yul Edochie face. My people, we don bring am come as dem just show us. Dem let us know say Daniela is going to the next level. Thank God for Chioma Davido. Welcome back to my YouTube channel, my queens and kings. Please, according to where una dey just dey watch us, we really appreciate. Please make una drop una comments. Congratulations are in order. And me now, I am very much happy. My people, information wey dey come our side. Una remember very well say 2 days ago, I come outside come tell una say Daniela, she is pursuing her music career unto say na the thing wey she like. So many of una come outside come dey tell me say no be true o, say where I come with my own and much more. But today, more light is being shown and drawn anyhow una wan talk am onto this matter o. My people, the one wey dey come our side na we dey come talk, because na im make Edochie dey very, very happy say im pikin finally dey do wetin wey im want. Those things wey life deprived her from doing. Una no forget say our beautiful royal Queen May, so many things wey she left behind just because of what? For her to make her family happy, for her to make Yul Edochie a man, the head of the family. She left her business for some time, even she left her education for some time. Later, she had to go and pursue it, but she did not do it finally when she was supposed to do it. So now, as im pikin don dey take the bold step to be fulfilling and achieving her dreams and her goals, dem say May Edochie dey very happy. And above all, say Chioma Davido, my people, make I put am as dem bring am come our table, my people. I dey very much emotional because this one na im sweet me. We don dey talk about things wey for Judy Austin, but as this good news come for our side concerning Daniela, I was so much happy. This thing, it calls for celebration and jubilation. Please, make una congratulate Daniela. Like I said, let me bring it exactly the way they told us. My people, dem talk say Chioma silently, she don dey follow Daniela for a long time. And when im brother kpai, Chioma don come outside today. Una know say yesterday night she celebrate her birthday, Chioma 28th birthday, according to wetin dem tell us. So dem say Chioma call Davido, tell am say please, im don dey follow Daniela for a long time. Na im Davido say yes, im know who be Daniela, because una know say Yul na very popular man, no be small man o. Let us just say it as it is. Everybody know the Yul Edochie. Yul, Davido come talk say yes, say im know who be the family, everything. Chioma come say, if you want, I go bend my knees down. I want you to help her. I have been watching her. She loves music like you. She don dey do so many things into music, and I know say the path is not easy for her. And you know say im brother just kpai. We have been there before. We know wetin na to lose somebody. So please put a smile on her face. My people, Daniela could not believe it. Daniela could not believe it. Una remember say Daniela feature for one of her girlfriends music wey she come dey say unavailable and all those things. Dem say when Davido watch that just 3 minutes clip, he was amazed. The talent, very raw talent. And Daniela, dem say ever since day one, she wanted to study arts, as in all these music things. Im papa say no. Say im supposed to study something like science, something wey e go give her a very strong future tomorrow. But now Daniela don come outside say she no want movie, na music wey she want. And Chioma Davido, you know say Chioma Davido na very nice woman. That is why the in-laws no dey play with am. Dem say Chioma, her heart just dey like bread, like an angel she be. Im don tell Davido say make im feature am for im next album. Na so Davido come say there is no problem, but Daniela supposed to learn, supposed to rehearse, and you know say Daniela for that one, she is 18 years, she is up to the task, and she is a fast learner. Dem talk say, my people, according to wetin dem bring us talk o, dem say Chioma Davido, one of the reasons why im just beg Davido na say im don tell im husband say im never see a girl of her age, Daniela, being so matured. Say all these things wey dey happen to May, say im dey follow am. He know wetin dey happen. Na so Chioma come dey talk o, say she herself, she has been there, because make una no forget say Chioma ma, she dey face her own unto the baby mama of a thing. And Davido dey carry baby mama here and there. So she talk say she knows what Daniela is passing through, because she too, the ones wey na true, the ones wey no be true, say she dey pass through all those things. And coupled with the fact say, make una no forget say Chioma also recently she lose im pikin. So she don talk say she know wetin na to lose a loved one. So im go like make Daniela pursue im dream in the little way wey she fit. She go help Daniela. She go make sure say her name is being known fast, as no be because of say na Yul Edochie pikin, but for her own self. Say im go beg, as im don dey start to dey beg im husband. Im husband say no problem. Say Daniela will feature. I know say Daniela ma, many people love Daniela. So anytime wey she feature, people go wan watch that music wey Daniela go enter into Davido sef. My people, good news dey. May Edochie is so much calm. She say she dey happy say im daughter dey pursue wetin wey she love. Say when she get her daughter age, sorry, when she get her daughter age, she could not pursue all her dreams. Una no forget say May Edochie, she married Yul Edochie very, very early. So she start to dey get pikin then. She had to take care of the house, of the kids. And now wey dey see im daughter 18 years doing what she wants, she will not stop her. Rather, she will encourage her and make sure say she waka through the right path. My people, please, like I said, make una thank Chioma for me. If una fit go her comment section o, those of una wey una really dey follow everything, and also make una congratulate everything wey dey happen, both for Daniela and Chioma. That is why so many people love Chioma. That is why so many Nigerians, even their delegates, dem no dey use Chioma play. Na because of this her golden heart wey she get. She don talk am. Davido sef say yes, that he is going to help Daniela. My people, this is the best news so far wey person fit get inside this storm of Judy Austin, wey she dey try to dey put calamity into the Edochies. At least a good news is coming out from it. It gives a kind of fresh air inside all this heat. Na im Daniela don talk say she go follow her dream. She go follow wetin wey she want. She go only do wetin wey go make her happy. And we all know say Daniela and dancing and singing na five and six. So my people, na this one wey e dey make me dey blush from jaw to jaw, because when we see good thing, we suppose to come here, come talk, and also appreciate good things that are coming around the Edochies, especially May and im pikin dem. And we pray say Daniela go dey successful. Una know say Daniela na very intelligent girl, very mature, more than her age. When her mates dey go social media, dey just dey zuzu. Una see wetin wey she dey do. She is also a very, very intelligent girl in school. So my people, na this one wey dem bring, wey we say make we come drop to una doorstep. Please, like I said, please make we thank these people dem wey don dey make Daniela have a smile, a permanent one on her face. Thank you so much, my people. Please drop your comments, like and share. Thank you so much. Bye.